Сыа хаар сылынна, маҥан хаар тамнаттанна, кыстык хаар кыыдамнаата, үрүҥ хаар үллүктээтэ. Үтүө күннэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Бокуро пааста кыһын кэллэ, билигин сир дойду түөлбэ аайы икки тахтаах түбүгэ элбээтэ. Ол курдук кыстык таҥаһы бэрийии, булт таҥаһын саҥардыы, абырахтааһын, ону тэҥэ тон кыстык аһы бэлэмнээһин. Алтынньы бары билэрбит курдук хотой айыйы, ол аата түмүс, түмсүүлээх был диэн өйдөбүллээх. Онуоха бүгүн биһиги биэриибитигэр Дьокуускай куорат Намсыыр трагар баар Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин биэһин сыла диэн дача түөлбэтигэр аныыбыт. Бу дачаҕа, бу түөлбэҕэ олус айар тутар, айар тутар дьоҕурдаах, үтүөкэн дьоннордоох уонна олус түмсүүлээх дьиэ кэргэттэр олороллор. Онон буллааны бүгүн биһиги биэриибитигэр кинилэр үлэлэрин-хамнастарын, айар талааннарын билсиэхпит уонна оҕуруот аһын хаһаанар кистэлэҥнэригэр үөрэниэхпит. Биһини биир чаас устата бииргэ буларгытыгар ыҥырабыт, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрэ түөртэн икки 38 97. Бу нүөмэргэ эрийэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онтон били маҥнай ута үтүө кэскэ кубулуйбут СМС оонньуубар ыҥырабын, таабырыммын болҕойон истиҥ. Кыһыннары-сайыннары хагдарыйбат ходуһа баар үһү. Кыһыннары-сайыннары хагдарыйбат ходуһа баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ биэһэн биэс 33 кылгас нүмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна эппиэккитин суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар ким бастыгы саамай сөптөөх эппиэти бастакынан ыыппыт кыайыылаах буолуо, Онно биһиги эрэллээх партнербутуттан бу көрөр бэртээхэй тырымыһы мастер холл маҕаһыынтан буор босхо бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаххыт. Онон ыксаан, эпиэкитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Онто билин ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин ол курдук дьэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Татьяна Васильевна Сипцева председателлээх түөлбэ бастыҥ далбар хотуттара хаһаайкалар кэлэн олороллор. Онто билин кэпсэтиибин саҕалыах иннинэ аан бастаан дьэ бу оҕуруот аһынан дьарыктана турар хаһаайкаларга чугаһыыбын, онно ыйыталаһыахпын баҕарабын дьэ. Людмила Ивановна дьэ бүгүн бүгүн биһиэхэ тугастаан көрдөрөҕүтүй, онно дьэ тугу гынабытый? Бастатан туран. Сегодня мы будем солить капусту. Мы покажем вам два рецепта. Будем еще делать салат с грибов. Мне будет помогать моя подруга Дарья Петровна. Аха, наһаа үчүгэй. Чочоҕуна эһэ билигин астыы туруҥ, онтон биһи күндү көрөөччүлэр биэриибит бүтүүтэ бу туох ас оҥоһуллан таххарын өссө үчүгэйдик чиҥэтэн билиэхпит. Рецебин сурунарга ручкаҕытын, титирээккитин булунан олоруҥ. Онтон билигин биһиги ас астынар кэмигэр дьэ кэпсэтиибитигэр киириэххэйиҥ. Дьэ, оттон бастатан туран Татьяна Васильевна таһаҕалыахха председатель буоларын быһыытынан, дьэ бу түөлбэ туһунан кэпсээ эрэ хайдах, хаһан тэриллибитэй? Күндү Якутскай куорат олохтоохтор республикам дьонноро, эһигини бу ийэ күннэринэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу үрдүк үөрэх учууталларын, Биһиги Северо-Восточный федеральный университет преподавателин отору буолаары туран бу үрдүк үрдүк үөрэх юбилейынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Евгения Исаевна Михайлова командалаах халыҥ команданы. Уонна бүгүн биһиги бу түмсүүбүт кырдьык даҕаны биллэрин курдук республика биллэр өссө 1983 сыллаахтан тэриллибит бу Намсырскай тракка университет учууталларыгар үлэһиттэрэ аналлаах дача отуттан тахса сылга бу наһаа эйэлээхтик бииргэ тэриллэн бүгүҥҥү күҥҥэ дылы бу онтон ыла бастакы күнтэн ыла бар биһиги дачницаларбыт ол Людмила Егоровна Савина Савинова кинилэр курдук мааны кинилэр курдук кыахтаах биһигини барыбытын сүбэлиир Уонна бүгүн кэлэн олорор бэйэлэрин тугу сатыылларын, тугу оҕолор эдэр ыччаттарга үөрэтэллэрин, аҥардас оҕуруот аһынан эрэ буолбакка, биһиги бу Сахабыт сиригэр үүнэр араас үүнээйини барытын хомуйан, кыһыҥҥы бэлэмнэнии, иистэнэн, ол курдук уһанар эр дьон уһаналлар, дьахталлар бысыбаайдыыллар, айылҕаттан хатыҥтан, туостан оҥоһуллар оҥоһуктарын бүгүн биһиги дьахталларбыт барытын ититик истиҥ кэпсиэхтэрэ. Мин бүгүн Көрдөһүөм этэ Юлия Георгиевна Колмогорова бу биһиги даачабыт историятын туһунан кылгастык кэпсээн аһарарыгар. Да, Юлия Георгиевна. Үтүө күнүнэн. Мин билигин кылгастык бастакы председательбит Николай Михайлович Савин туһунан ахтан аһарыахпын баҕарабын. Савинов. Савинов. Николай Михайлович геологическай минералогическай наука кандидата этэ. Кини биһи туох түөлбэбитигэр аан бастакы тутууну хаҕалаабыт уонна тутуутун бүтэрбит дьиэ кэргэнинэн кинилэр буолаллар. Николай Михайлович үтүө сыһыана, дьоҥҥо кыһаллара уонна биһиги бар туох кыһалҕабытын барытын бастакы тэрээһини кини ыыппыт киһи буолар. Ол иһин биһи билигин даҕаны киниэхэ улаханнык махталбытын биллэрэбит. Онтон кини кини туох бэл туохтуур этэ. Ыаллары кэрийэ сылдьан хаһан хаһан түһэрин кытта сэрэтэр этэ. Оннук кини дьоҥҥо кыһаллар этэ. Кини били геолог буолан буоллаа була айылҕаҕа сүрдээх чугас уонна билэр киһи буолан. Онтон кини көҕүлээһинин салҕааччынан кини кэргэнэ Людмила Егоровна Савинова буолар. Кини көҕүлээһининэн аан бастаан 1202 сыллаахха биһиги түөлбэбитигэр аан бастаан үүнээйи бырааһынньыга ыытыллыбыта. Ону буоллаҕына Людмила Егоровна бэйэтин учаастагар ыыппыта, оҕолоро улахан көмө буолбуттара олонно. Ол ол уже сыл 2002 сыллаахха эр ыл санаалынаммыт биһиги куораттааҕы дьаармаҥка аан бастаан эмиэ кыттан турабыт. Ол онно буоллаҕына сөһүөхпүтүн иннигэр биһи иккис миэстэни ылбыппыт. 25 тыһыынча солкуой премия ылбыппыт. Онтон салхыы эмиэ 2 сыл устата 2 сыл эмиэ кыттыбыппыт дьаармаҥка куорат киинигэр. Онно 10 тыһыынча бириэмийэнэн эмиэ наҕараадаламмыппыт. Поощрительный да буоллар. Оттон туох кистэлэҥэ баарай биһи биллэн туран тугунан тэрээһининэн кыайар этибит барытын. Бу курдук биир сомоҕо буолан түмсэ биир сомоҕо буолан туох да дьон бары көхтөөх баайтык бэйэлэрин истэртэн баҕаран туран көмөлөһөллөр, кыһаллаллар этэ. Вот. Онтон дьэ биһиги бу сайыны атаара сирбитин оҕолорбутун иитэрбиттэр улаатыннарбытыгар сүрдээх суолталаах диэн астынабыт. Оҕолорбутун айылҕаҕа чугаһатабыт. Кинилэр 3 ыйы быһа кэриҥэ айылҕа тыынын ылаллар. Вот итинник. Онтон туох диэхпин баҕарабын. Үчүгэйин бу сиргэ диэн санаа кыттыһыыга биһиги сайылыкпыт сүрдээх улахан өтөн тугу күүһү биэрэр кэрэ түгэнэ. Сөп махтал. Онто дьэ бу түөлбэҕэ кырдьык айар тутар дьоннор аҕыйаҕа суох булуохтаахтар дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсиир Людмила Егоровна. Маҕалыста. Биһиги сайылыкпытыгар айар куттаах дьон элбэх. Ол үксэ били университет бары биир коллективка эдэр ааспытыттан үлэлээбит буолан Намсыыр сирин биэрэлэри биһи туттаах дьон билигин уже бары сынньалаҥ олоробут. Ол да буоллар оннук туппут темпабытынан бачааҥҥа диэри бу үлэлии хамсыы олоробут. Уонна Намсыыр сирэ бэйэтэ айылҕата сүрдээх кэрэ, салгына наһаа ыраас. Онно кыдьык даҕаны айар куттаах киһи талаана арыллар, иэйиитэ киирэр, талаана арыллар. Ол иһин оннук анааммыт биһи Намсыырым барахсан диэн ырыалар хоһооно диэн бу маннык туох кинигэ таһааран турабыт. Манна ол Намсыыр туһунан суруйбут дьоннор, олор ол киирдилэр, хоһооннору киирбиттэрэ. Уонна саамай үчүгэйэ диэн биһиэхэ университет бу преподавателлэрэ бу үчүгэй баа семья Емельяновтар Алексей Алексеевич уонна Маргарита Петровна Сергеева олорбуттар итиэҕэлэрэ. Маргарита Петровна быллаана бу туох географическая наука кандидата, өр сылга биолого-географическай факультекка үлэлээбит преподаватель. Барахсаттар иккиэн билигин оттон биһини кытта суохтар. Ол да буоллар биһи кинилэр куруук кэриэстээн, кинилэр үтүө ааттара биһини кытары сылдьар. Кинилэр түөлбэлэрин билигин оҕолоро салгыыллар, онно олороллор, сынньаналлар. Бу Маргарита Петровна бу манна хоһооно бар. «Женщинам Намсыра» диэн. Ону мин биир-икки строчканы ааҕан биирим. Есть просто женщины. Есть женщина Намсыра. Объединяет их особый склад ума. Оригинальность и любовь к природе. упрямство, верность семьям до конца. Нас много здесь, разнообразно разных, открытых, скрытых, юных, пожилых, безмерно умных, властных и простых. Но все мы женщины по-своему прекрасны. Вот перед нами Савина Люда, по праву первой леди Намцыра, вот Людмила Егоровна. Итинник еще маннык ис тылларда хоһооннор биирдии киһиэхэ анаммыт хоһооннор эмиэ бааллар. Онон биһи бу Маргарита Петровна ити хоһоонун хайдары кынат туттан билигин оннук же бары ол этэргэ дылы бу Людмила Егоровнабыт биһи бастакы леди буола сылдьар. Людмила Егоровна быйыл хайын 80 сааһын туолла. Кини туһунан бу Далбар Хотун бэһис нүөмэригэр тахсыбыта. Уонна бу хаартыската уонна WhatsApp-ка сүрдээн элбэхтик быйыл сайын дьону сөҕөн сөхтөрөн турар. Аҕа уоннаах бу саха Саха Гурченкота диэн ааттаатылар. Бу сааһыгар бэриммэккэ Людмила Егоровна бу маннык туттар. Наһаа үчүгэй кини истэнньэҥ, бэйэтин бу фигурата, тутта сылдьара, таҥаһа-саба барыта туохтур. Уонна эмиэ айылҕаттан талааннаах кини үрдээн үчүгэйдик иистэнэр. Ол ииһин хомуйаннар бу оҕолоро бу юбилейынан анааннар бу адьахха үчүгэй кинигэ альбом оҥороннор иистэнньэҥ эбэбит бэлэхтэрэ диэн бу маннык быйыл кинигэ таһаардылар. Онон бу биһи Людмила Егоровнаны ис сүрэхтэн эмиэ ол эҕэрдэлээн бу юбилейыгар һырыттыбыт. Аны була самый интересный... Билигин буллааны өссө кэпсэтиэхпит, ити туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэр биһи буоларын курдук билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут, онтон эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Онон биһини көтүппэккэ көрүҥ. Эһиги аҕыс эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Телефоммут нүмерэ 42 38 97. Өссө төгүл санатабын, бүгүн биһи эфирбытыгар ыалдьыттыыллар. Дьокуускай куорат Намсыыр трагар бар үрдүк үөрэхтээ Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин биэһин сыла диэн дача түөлбэтигэр. Онон дьэ бу дача түөлбэтин бастыҥ хаһаайкалара далбар хотуттара кэлэн олороллор. Билин биһи реклама барыахпыт иннинэ Людмила Егоровна туһунан истиҥ иһирэх үчүө баатыллар этилиннилэр. Дьэ, баһаалыста, бэҥ тускуна эмиэ бэк кылгастык кэпсээрэ. Бу маннык эдэрдиэр чимген ыһыктыбакаан хайдах маннык кырыһабай сылдьааны. Дача хаҕаланыахта отуттан тахса сыл олоробут. Дачабытын наһаа таптыыбыт. Айылҕата үчүгэйэ, киһи кыһын дэлби сылайан, онту-мантан дэлби кыайдьан, онтон дачаҕа тахсан үтүөрэн хаалаҕын. Оннук Олох сүүрэ сылдьар буолан хаалаҕын. Инньэ гынан олох кыһыны быһа ол сааһы күүтэбит. Ото бары наһаа эйэлээхтик олоробут. Туохтаан Аты бу далбар хотуҥҥа үчүгэй тахсыбыккын дии. Ити аҕан сааспар оҕолорум тэрийбиттэрэ этэ. Бэйэм ити Намчыырга ити даачабыт иһигэр аймахтарбын, табаарыстарбын, бу намчыырдарбын барыларын эмиэ ыҥыран улахан бырааһынньык буолбут. Үчүгэйдик бырааһынньыктаатыгар. Оннуттан этэн аһардылар да үрдээн диэн истэнэҕин диэн. Оннуттан бүгүн биһиэхэ бу үлэлэргин аҕалан тураҕын диэн. Дьэ, баһаалыста бу үлэлэргин кэпсээ эрэ. Истэммитиҥ эн ыраатта да? Истэммитим ыраатта, оттон бу ханнык эбит аҕыйах чааһа. Бу племянницабар Таняҕа Мисс Якутия диэн кыттаргар өр баҕайы наһаа үлэлээбитим. Анаан-минээн тикпит. Анаан-минээн тикпитим, онно кыттыбыта. Конкурска кыттан бириис ылбыт. Оттон бу оҕом генэ уоллаахпын, инньэ гынан уолум мантыкатын оттон ыһыахтарга эйин олбут түмсүүлэргэ эйин кэтэр. Таҥна сылдьар таҥаһа. Оны маны таһынан ити күһүҥҥү композициялар эгин бэркэ оҥортуур эбиккин Ону таһынан өссө хоббилаахпын, иистэнэн эрэ олорбоппун, олох хоббим это флористика. Флористика. Олох это для меня как спасательный круг для утопающего курдук буолар постоянно. Оны ити Баран көрүөх хотя. Оҥорбуттарым, оҥорбуттарым элбэх гынан баран бу барыта натуральнай бу хатарыллыбыт оттор, бу сибэккилэр хатарыллыбыт бу бурдуктар. Ону бу күн баны күн сардаҥатын күн сардаҥатын курдук ото бу күөх бола олох бу бу боллаана күммүт оло сылааһа бу бурдукпут аһылык Ол эмиэ Оттон бу буоллааннан быйыл это бу аҕыйах хонтаата плену осени диэн оҥорбутум бу. Ото бу күһүн күһүн барыта маннык хагдарыйан туохтаан маннык кытаран көҕөрөн саһаран тураллар. Итини барытын бэйэҥ толкуйдуугун? Бэйэм толкуйдаан анда. Ону бу плену осени диэн бу хайдара бу билиэккэ киирэн турар курдук туохтар хаайыыга турар курдук бэйэм фантазиялаах үчүгэй оҕолор сөбүлүүллэр оҥоттороллор мэлдьи суохта эбит эбээ оҥор диэннэр инньэ гынан Оннук бээ булаайда. Онуттан маны таһынан эн ити тирииннэн эмиэ дьарыктанаҕын эбит дии. Ити хабаҕы хабаҕынан иин кытары иистэнэр эбиккин дии. Онтубун ити көрдөрбөккө антаайдан уран кэбистим. Ону таһынан бу маннык Манныктары хара баһаам араас бу чаппараактар диэн бу бу маннык ковриктар диэн ити. Киһи ааҕар. Талаҕар талааннаах, эргиччи талааннаах. Оннук киэбиккин дьэ. Дьэ онотон маны таһынан кырдьык ити этиллибиккэ кыттыһан туран бу тарбахтарыгар талааннаах айар тутар дьоннор кырдьык аҕыйаҕа суохтар. Олортон биирдэстэрэ дьэ бүгүн биһиэхэ Надежда Ильинична Гаврильева кэлэн олорор. Бу Баһалыста туран көрдөр эрэ бу эмиэ бэйэҥ искин кэтэн ол сылдьаҕын. Турабын маннык. Баһалыста көрсө. Мин буоллаҕына дьиҥ-дьиҥинэн буолуох кырдьар сааспар народный маастар Козлова Дарья Петровна диэн кружок аспыта. Ол онно быйыл үһүс сылбын сылльабын. Оттон бу бу кыра ковриктартан саҕалаан бу сумочкалары тигэн Онтон бу саамай последний үлэм уже опытыран бараммын бу бэбэр сахалыы көстүүм тикпитим. Ити олох кыбытан аттарын Кыбытык барыта. Бу төбөҕө кэтэрдээх маннык ханнык эрэ туохха бардахпына маннык кэтэн кэбиһиэхпин сөп аһа тэрээһиҥҥэ ыһыахха вот маннык кэтэн кэбиһэбин. Төһө тиктиҥ мантыйгы? Оо, дьэ сааһы быһа тикпитим быһыылаах. Бу барыта илииннэн тигиллэр. Туох даҕаны машина туттуллубат. Барыта барытын детали тигэн-тигэн баран холбоон кэбиһэҕин. Барыта кыбытык. Үлэ бөҕөтө. Ону тигэр эрэ дьоннор билэллэр. Билбэттэн эй маманы ыланыттан массыынаннан ньычаас тигэн кэбиһэр буоллаҕыҥ диэччилэр. Ис ис ньымаларыттан хаамай ыарахаттара. Саамай ыарахана сахалыы тигиэбит. Но зато дьон барыта сөбүлүүр, көрөр-истэр. Онуттан маны таһынан бу ону таһынан хартыынкалардааххын дии. Ону таһынан бу быысыбай быысыбайы оттон вообще-то конечно эдэр эрдэхпиттэн арааһынай быысыбай бөҕө баар. Бу урукку үлэлэрим Кэнники бу Саврасов грачи прилетели диэн хартыынаны оҥорон дьоннор сөбүлүүллэр аҕай олох туох да атына суох дииллэр. Уонна бу Шишкин утро сосновом бару бу хасыарда сырдаан эрэрэ кытта көстөр гына оттон оҥорон ну эмиэ бэйэм даҕаны сөбүлүүбүн. Маны таһынан олох дьиэм тоҕус толору быысыбай. Времена года кыһыннары, сайыннары, күһүннэри барта атын-атын хартыыналары оҥоробун. Бу кыыллары сүөллэри эмиэ Бу ыттары, аттары, таба, таба да баар. Но ону главное, гла, не только крестиком, гладью эмиэ оҥоробун. Бу манна барта, конечно, бу крестик түбэһэн хаалбыт, а так гладью көстүүтэ өссө ордук. Вот ону самай пик таланта диэччилэр. Ата те быысыбайгын эн анаан-минээн үөрэммитиҥ дуу? А быысыбайы буоллаҕына мин бэйэм Бэйэм үөрэнэн туохтаабытым. Үөрэммитим. Кимҥэ да үөрэммэххэ бэйэм саҕалаан. А нет, сымыйалаатым. Урут университекка үлэлии иһиллэн Тамара Ивановна Орлова диэн методика преподавания үөрэтэр учууталлаах этибит. Кини маҥнай. биһигини быысыбайга таппыта. Ол иннигэр дьэ баайыы үөдэн оннугунан манныгынан эрэ занимайся гынар этим, онтон ол быысыбайга үөрэнэн баран быысыбайга олоробун. Олора биир хартыына төһөр Дьэ арааһынай. Ыйы-ыйынан, икки ыйда быһа быысыбайдыахха сөп, аҕыйах да хонугунан бүтэриэххэ сөп арааһынай. Ото хайда иллэҥсийэргиттэн буолуо дии. Да, уонна билигин пенсияҕа олорор буолан свободного времени больше. А так урут үлэлиир эрдэхпинэ киэһэ эрэ үлэлиир этим. Вот. Эп, билиэсе салгыы дьэ киһиттэн кииннээх, хатыҥтан хааннаах эмиэ биир далбар хотун кэлэн олорор ол курдук дьэ Анна Павлова Айыына Дьэ, баһаалыста. Биһиги отон намсыырбытыгар, намсыырдаах сайылыкпытыгар олох хараанаттан саҕаланыаҕыттан ылата дьиэ туттаммыт олорбуппут. Оҕолорбут бастаан онтон сиэннэрбит билигин энергия ылар саамай сынньана сирдэрэ буоллаҕа дии. Биһиги оттон бары Павловтар буоларбыт быһыытынан кэбээйилэрбит диибит, ол гынан баран мин бу Муома оройуонуттан төрүттээх уустаах киһибин. Удьуор уустар урдустара буоларын быһыытынан дьэ бу мин наар иискэ охтобун. Наһаа үчүгэй. Бу туоһунан Отон оҕордохпүттэн барытын иистэнэр этим уонна билим буола дьарыгым элбэх, кырыйыы диэн быысапка арааһа, уруһуйдааһын уонна аппликация диэн ити сыһыаран оҥоро туос туостарым кырыһыннарыттан эҥин хартыыналарын эҥиннэр оҥортуубун. Ата бу бүгүн Саамай үчүгэй, саамай үчүгэй дьарыгым диэн киэн туттарым диэн бу республика районнарын кэрийэр дьаммын, ыҥырыыга дьаммын үөрэтэбин. Биргэ тигиитигэр онту төлөк тигиитигэр уонна кэнники дэйбииргэ киирбиппит. Дэйбиир оҥоһуутугар мин отон туох сиэл кыл ортотугар улааппыт киһи буоллаам дии. Ол иһин дьэ бу дэйбиир оҥоһуутугар ийэм дьэ тугунан ньыматынан үөрэтэбин түмүгүнэн сууйуллар тарааныллар хаһан даҕаны түспэт эргэрбэ гына. Чэкэдити бу выставкаҕа кыттыбыттара ыраатта, онно аҕыйах дэйбиирэ аҕаллым, улахан дэйбиирдэр элбэхтэр. Онтон саамай основной тугум туосча кыыһа буоларын быһыытынан туоска охтубутум. Кыра баайга хайалаах этим, онтон тута сылдьабын, ону дьэ бу уулуссаны туораан кэлэ-кэлэ ыйыталлар. Чүөчэ бу тугуй бу туох корзината диэн. Онно сымыыппын ылабын. Ити турар тугумунах ырыаҕа сылдьабын, сымыыппын килиэппин ылалабын, ылалабын. Чукот барыларын иһиттэрбин туттабын. Онтон дьэ бу санаатым бу республикам дьоно олох тугу да билбэттэр диэн. Түҥ былыргы биһиги туох өбүгэлэрбит ханна киһи туттук тигэннэ туохха тутталларын биллэри туохтаарыбын, пропагандалаарыбын эдэр дьоннорго көрдөрөрүбүн дьэ маллаах иһиттиэн арыы тымтайа диэн чабычахтар араастара ыаҕайалар араастара дэлэйдэр бу манна кэлбиттэр ити балык тымтайа Баһаамый улахан дьэ. Саамай улахан итинниктэр бары улахатар хаалан хааллылар. Уонна булок онтон аны кымыспын ыһыахха туохха да илдьэ этим онтон бүттүөн куһаҕаныттан кымыс иһитэ тиктибитим ыһыахха илдьэ Уонна оттон биэ ыыр иһит баар. Ити алта иилээх. Уонна дьэ биһиги Туйас холтуон диибит ити арыынан аны үүтү сүөгэйи уктан сиргэ илдьэ сылдьарга холтуоннаахпын. Онтубуна хаамай кэнники үлэм бу үчүгэй, саамай үчүгэй сөбүлүүр үлэм бу быдараах диэн аата. Быдараах диэн. Быдараах диэн ол аата буоллаҕына хасыада үүтү сүөгэйи үүт үрдүн халбыйан киирэн баран дьэ бу чэйгэ үүттэнэллэр хас киһи баарынан. Ол аата ньучалытыта молочный курдук буолар. Уонна бу да намсыырбар олороммун дьэ манна ынахтаах чүөчэ баары тараайа барахсан ол торбоһун тутан ыламмыт дьэ маны кэтэрдэн көрбүппүт. Ньирэйдээх этэ. Норуобун олох бу туга саамай бэйэтин размера. Ньирэйгэ сөптөөх. Үчүгэй баҕайы эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕуту быһан ойуулуубун. Уонна бу дьэ алаадьылаах, саламааттаах аспынан алгыырбар оҕолорум кэллэхтэринэ бардахтарына бу алгыс чет иһитэ. Эмиэ маннык дьэ уоппутун аһатабыт, алгыыбыт уонна ити кымыһым иһититтэн кымыһынан. Ити оҕуруонан иин Оҕуруолаах кэнник оҕуруону киллэрбитим, ити оҕуруолардаах эмиэ. Манна эмиэ бу дьэ оҕуруону киллэрэн хас эмэ Барытын бэйэм толкуйдуубун дуу? Барытын бэйэм толкуйдуубун. Хасырда аайы олох наһаа эрдэ күн араас үчүгэй санаалар киирэ тураллар. Ата дьэ бу Уонна туоһун буоллаҕына ордон хаалар, ол ордугун быраҕаттаан кэбиспэккэбин, дьэ бу манныгынан килиэйдээн бу сувенирнай саламалары оҥортолуубун. Улахан уонна улахан саламалар кэннэ сэттэлээхтэр диэн ыаҕайалар, бу буоллаҕына кыра саламалар биэстээхтэр. Итилэри мунньан уонна дьэ ол хартыынаҕа ыытабын диэтибит дии. Ол хартыынаар туох оҥороҕуный холбура? Ата хартыыналарга ол айылҕанын аар. Кыталыктар көтөн эрэллэрин биһи биэс кыс улааппыппыт. Билигин үс кыспыт, ону билигин туоҕум бары доруобайдык үчүгэйдик олороллор. Уонна онну оннук ол көтөн эрэрбитин дьэ кыталыктар курдук халлааҥҥа көтөн эрэрбит уонна бу сибитинэй кумааҕынан кырыйыы кырыйан аппликациялаан эҥиннээн чэ ол курдук үлэ-хамнас элбэх быысапкаҥын диэн Отон билигин ол республиканы кэрийэ сылдьаммын дойдубар бараммын үөрэттим саас туохха бэргэһэ баайыытыгар сэлээппэ уонна бэргэһэтин Күндү көрөөччүлэр көрбүккүт истибиккит курдук сүрдээх үчүгэй талааннаах үлэлээх хамнастаах дьоннор бу сырга олороллор. Биһи билигин кэпсэтиибит өссө салгыахпыт, билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Эһиги аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕө телефоммут нөмерэ 42 38 97. Оны өссө төгүл ысыма сонньуун хатылыыбын таабырыны маннык. Кыһыннары сайыннары хагдарыйбат ходуһа баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ 5 33 кылгас нөмергэ жизнь диигит тэйэҕит, онно хуруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар бастыгы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи кыайыылаах буолуо. Онно биһиги эрэллээх партнербутуттан Мастер Маркет Холл маҕаһыынтан бу көрөр бэртээхэй термоһа эһэ бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаххыт. Онон ыксаан эпиэкитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Ну, Людмила Ивановна, сейчас на какой стадии наша капуста? Сейчас мы уже ее порезали. Ага. Вот, сейчас будем ее солить. Угу. Если мы берем большое ведро, 10 литров, то соли надо две горсточки. Две горсточки. И горсточку сахара. Если маленькое ведро, то можно одну горсточку соли и ложку столовую сахара. Вот. И дальше мы берем морковь. Тоже можно на глаз, да? Тоже можно на глаз. Берем свеколку. Дарья Петровна, дайте мне свеколку. Вот. Так, сыпем свеколки. Так, ложим укропчика, семечек для запаха. Для аромата, Такой да? аромат. Положим лавровый листик и все это перемнем. Будем мять ее до тех пор, пока появится сок. Это обязательно? Это обязательно. Угу. Вот, на, вот она у нас уже, уже начала давать сок. сок давать. Вот. Мы сейчас ее все, она вот уже сок. У нее, видишь, какая красивая. Морковка, свеколка, укропчик. Да, да, да. Так, вот мы теперь ее берем емкость, ложим туда сначала листочки обыкновенные От, вот, от капусты, от капусты. Да? Ага. Накладываем туда капусту, слой капусты. Ну, это мой рецепт. Так, ложим слой капусты и укладываем туда пелюску. Это что пелюска? Это пелюска, это делается из маленьких вилочков. Угу. Или, если нет маленьких вилочков, режем вот такие кусочки. Угу. Вот так мы ее разбираем Покажите на листочки вот. Ага. и перекладываем, пересыпаем. Вот у меня здесь укроп и чеснок. А-а-а. Вот каждый листочек мы пересыпали угу. и укладываем вот так ее. Вот. Это очень вкусная закуска зимой. Это тоже можно кушать Это тогда. тоже пересыпем. Ага. Вот так вот пересыпем укропчик и чеснок. Ага. Так вот мы ее укладываем. Вот так. Пересыпаем сюда. Это не повредит ни капусте. И пелюска будет, капуста да. будет ароматная, с чесночком пахнет. Это сразу получается два зайца. Это сразу бывает, добываем два зайца. Ага. Потом мы накладываем Опять? еще слой. Угу. Если большая емкость, можно еще слой пелюски. М. Так, сверху мы чего делаем? Сверху мы укладываем листочки. Такие же листочки, угу. от которые от кочана остались. Вот, укладываем, мы ее прижимаем хорошенько. Трамбуем, да? Трамбуем. Угу. Вот. Потом Закрываем чистой тряпочкой. Все это ставим, на это все ставим гнет. Угу. Ну, я обычно пятилитровую бутылку наливаю водой, потому что камень где мне мы возьмем в городе? Да. Угу. Поставим бутылку, и стоит она, ну, от силы в теплом месте. Три дня. Три дня. Самое малое. Когда появятся белые пузырьки, ага. мы ее называем зайчики. Зайчики. Да. Ага. Зайчики появятся, такая сок сверху, сок сверху. Да-да-да. И посмотрим, ага, попробуем на вкус. И мы что? Мы снимаем гнет. Угу. Через 4 дня, ну, сам, ну, у кого-то, если больно прохладно, можно и 5 дней постоять, не страшно, угу. чтобы появились зайчики. Угу. Мы снимаем гнет, берем что-то деревянное и, прокалываем. и протыкаем. Ага. До самого дна протыкаем. Чтобы вот. газ вышел, да? Чтобы вышел углекислый газ. Угу. Вышел, ну, пусть день, от силы день. Утром проткнули, вечером на ночь поночует, утром можно ее уже выкладывать. Ну, я обычно в трехлитровые банки. А когда нету банок, в пакеты. И на холод. И на холод. Да. Желательно, чтобы она замерзла. замерзла. Долго не была в пакетах. Она замерзнет, тогда зимой занесла, оттаяла, кушай на здоровье. Угу. Спасибо за рецепт. Күндү көрөөччүлэр ити курдук итинник судургу баайдык хаппыыстаны туһуоххутун сөп эбит. Ол гынан баран манна өссө ким Юлия Георгиевна эмиэ биир кистэлэҥнэрдээхпин диэбитэ. Дьэ, ону Юлия Георгиевнаны истиэххэ эрэ. Эн хаппыыстаны хайдах туһугунуй дьэ? Мен классический методы туттабын. Ага. Уруккаттан. Дьиҥнээх квашеный хаппыыста, аһыйбыт хаппыыстаны буоларыгар наадатыгар эбэһээт тугун тууһун төһө кутарын уонна төһө ыйааһыҥҥа ону эбэһээт тутуһуохтааххын. Холобура, мин 10 киилэ хаппыыстаҕа 205-300 грамм тууһу кутабын. Тоҕо диэтэххэ, онтон кыра буоллаҕына хаппыыста сымнаан хаалар, эбэтэр өссө буорту да буолуон сөп. Онтон онтон элбэх буоллаҕына хаппыыста били дьиҥнээх брожениетин тохтотор барбат. Дьиҥнээх брожение барба хаппыыстаҕа молочный кислота үөскүөхтээх. Ол буоллаҕына туох С витамини биэрэр. Ол саас наһаа туһалаах киһи сииригэр витамин холобур наадалаах. Ону ол квашина хапыстатан ылаҕын. Аны туран баран ити оҥорон бүтэрэн баран гнет уруллар диэтэ дии Людмила Ивановна. Вот ол баттатыһыҥҥа баллаҕына туох мин холобур тугут бэйэм оппуттан кэпсээтэхпинэ үс литрлээх биэс литрлээх тумаакка уу кутан баран баттатабын. Аны буоллаана ан туран били хапыста айдаан наһаа ардыар уута элбиир. Оччоҕуна уутун ол көҕөртөн гнетун груһун Көҕөртөн биэрэн. Көҕөртөн биэрэн уутун. Ону удобно иди банка тохтур, ини тохтур. Онтон дьэ хаппыыста буллаана били классика быһыытынан дьиҥнээх квашеный хаппыысталыахын баардаххытына уом 15 градустаах дьиэҕэ тутуохтааххын уонна 15 хонук устата. Сөрүүн хоҕус сиргэ. Оччоҕуна дьиҥнээх хаппыыста дьиҥнээхтик ситэр. Онтон биһи буоллаҕына би куорат дьиэтигэр оннук табыллыбат. Ол иһин били итии баҕайы буолар, ол иһин мин бэйэм уоппутунан көҕүрэтээччибин чэ сэттэ хонук тутабын. Неделя курдук. Аха, неделя курдук. Ну, наһаа ыксаатахпына аһыйах курдук диэтэхпинэ биэс күн хаамый кырата. Аны хаппыыста ситэрэ диэн хайдаҕай диэтэххэ маннык. Хаппыыста били ууланар дии, онтуйа буоллаҕына аан бастаан өлбөөркөй буолар. Вот. Онтон ситэн бардаҕына өлбөөркөй буолар, уонна туран сыта куһаан сыттаххар бүдьөллөххө куһаан сыттаххар үчүгэйэ суох онтон ситэн бардаана дьэ ол уун дьэҥкэрэр аны хаппыыстан бэйэтэ дьэҥкэрэн таххар аны туран бу сыта буоллаҕына приятный үчүгэй баай буолан хаалар үчүгэй буолан хаалар амсайан көрдөххө буоллаҕына хос амтана сүтэн хаалар үчүгэй баай приятный кислый амтаннаах буолан таххар дьиҥнээх сиппит хаппыыста оннук буолуохтаах. Ата те туохтан суортан иин тутулуктаах буолуо да? Суортуттан биллэн да тутулуктаах, биллэн туран манна ити кыһыҥҥы суортары ылыахтааххын. Слава дуу, победа дуу. Аны туран буоллаҕына, тугун кээмэйэ буоллаҕына улахан хапыыста эмиэ барбат, кыра хапыыста качаан эмиэ барбат, ортоку качаан талыахтааххын. Уонна туох чиҥ буолуохтаах. Кытаанах? Кытаанах чиҥ буолуохтаах. Ити курдук күндү көрөөччүлэр хайатар даҕаны ити судургу рецептэрэ эмиэ хурумут буолуохтааххыт 10 киилэ хаппыыстаҕа 200 300 грамм туус уонна 300 грамм моркуоп. Татьяна Васильевна, дьэ ити курдук айа тута үчүгэй бадык үлэлии хамсыы олороҕут дьонуоха мин билэрбин ити намсыыр туһунан ырыа бар дии. Дьэ онон бүгүн биһиэхэ эмиэ ырыа кэһиилээх гына олорор буолуохтааххыт дьэ баһаалыста. Алексей мин маны этиэх билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу Людмила Егоровна эппитин курдук, бу Намсыырым барахсан диэн ырыанньыкка бу манна үгүс ырыалары Марфа Иннокентьевна Дичкова суруйбут хоһоонноругар бу биһи ырыалары ыллыыбыт. Ол курдук бу манна гимн Намсырю, песня о Намсыре уонна уонна наһаа үчүгэй ырыалар холобур Ааныскаҕа диэн аналлаах ырыаны Марфа Иннокентьевна суруйбут Фаина Зиминаҕа, Светлана Атласоваҕа, Марина Савиноваҕа, Людмила Слепцоваҕа ити курдук наһаа үчүгэй Гаврильевтар тустарынан эмиэ хоһоон бааран бу маны бу кинигэни баһаалыста биссиһиҥ уонна аахтахытына дууһааҕыт үөрүөҕэ. Онон бу бүгүн биһиги да «Едут новоселы» диэн мелодияҕа анаан песня нам сыре Марфа Дичкова тылларынан ырыаны сахалыытын уонна нууччалыытын быһа тардан ыллаан иһитиннэриэхпит. Чэрэ кыргыттар. Раз, два, три. На краю Туймады, где алые закаты, Красотой маня всех дивный лес шумит. Там подворье наши, ягодники наши, Отдохнув затишьем, ожидают нас. Кусты там голубичные, Поляны там брусничные, Тропиночки с грибочками, Легко и вольно дышит грудь. Там летом дни рождения, Открытие и закрытия, И просто чаепития, Душевный тихий разговор. Дьылҕахан күнэн, бунан сир сиригэр, биһиги көрсүһэн ыллы буоллубут. Биһиги сырабыт, биһиги дьанырбыт, кэнчэри ыччакка көмө буолуохтун. Үлэбит күсү оргуйдун, ырыабыт ыллана турдун, ким үлэ ырыа аргыстаах, күн сиригэр кини дьоллоох. Үгэспит салҕанан истин, күс-күдэх эбиллэ турдун, Ким дьонтон үтүө алгыстаах, күн сиригэр кини дьоллоох. Браво, браво, браво. Наһаа үчүгэй. Кырдьык ото бу ыллыылар киһи хараҕар ити барыта ойууланан, дьүһүннэнэн көстөн кэлэр дии. Чахчы даҕаны оло ааптар сүрдээн дьэ бу дойдутун таптыыр, ытыктыыр буола маннык үчүгэй тыллар тахсар буоллахтара дии. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин өссө биир быычыкаайык рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Бу кэнниттэн биһиги бу тэллэйтэн салааты, маны таһынан бу тыкваттан өссө тугу оҥоруохха сөбүй? Ону тэҥэ бу эмтээх оттору, сир астарын туһунан өссө төгүл ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Онон биһини көтүппэккэ көрүҥ. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүмерэ 42 38 97. Эһиги аҕас эфиргэ үчүгэн бу сиргэ биэриини көрөөт, онно биһи биэриибитин салгыыбыт. Ну, Людмила Ивановна, ну теперь... Этот год у нас очень богатый на грибы. Такие, такой урожай был груздей, такие шикарные грибочки. Да, да. Их сначала надо вымыть и продержать их надо три дня под гнетом. Угу. Потом их посолить. И держать их под, надо 40 дней обязательно. Обязательно это, Обязательно 40 да? дней. И солят их только со смородиным листочком. Сейчас мы будем сделаем салатик. Вот мы их порезали. Это лучок, да? Лучок сюда. Укропчик, семечки можно. Помазали, помаз, перемешали. Кушайте на здоровье. И все? И все. Ой, как Очень здорово. шикарная Ага. закуска. Можете попробовать. Можно, да? Вот. М, Очень, Очень очень вкусно. вкусно. Да, очень вкусно. Күндү көрөөччүлэр кырдьык өскөтүн дьиэтэ маны Можно бузи еще, бар буллааны можно просто маннык помидорчиками бугу украсить. кытта масарылаан баран кырата укроптаан бараҥҥат Ага. салат быһыытын оҥосторгун хиэтэххитинэ сүрдээх үчүгэй. Дьэ, Дарья Петровна, эн быйыл оҕуруотун хайдах үүннэ? Онно бу эн иннигэр туох турарый? Пожалуйста. Мин осойнан туох эрдэттэн били былаанныыбыт, дача тахсыахпыт иннинэ тугу олордор туһунан. Ону быйыл оҕурсуну, помидору көннөрү ити кустарниктары таһынан элбэх улахан витаминнардаах диэммит, элбэх кыра синнэрдээх буоламмыт бу дьэ тыкваны олордорго Ой, наһаа былаанныыбыт. сидьэ. Онон Аха. бу быйыл биһиги ыалга биһи семьяҕа саамай маннайгы тыква буолар. Дьэ тыквабыт тахсыытын хара маннайгыттан кэтээһин көрүү-истии бөҕө буолла. Онтон тыквабыт сэттэ киилэлээх тыква Ити буолан баар. таххан биһиги ыалга дьэ үөрүүнү аҕалла. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй баҕайы Аха. диэн. Оннуттан тыкваттан наһаа элбэх аһы астыыллар дииллэр. Холобура бу тыкваны хайа быһа мараҥын таһын маннык кыратык ыраастыыгын. Ол ыраастааман бу аҕалбыт астан пирог оҥоруохха сөп, или бары иһинэн варенье оҥоруохха сөп, манан салат оҥоруохха сөп. Наһаа элбэх эрэсиэп этэллэр эбит. Ону буолла дьэ мин бу маннайгы тыквабын саамай кыра сиэним төрөөбүт күнүгэр күндүлээрибин, пирог оҥороорубун сананабын. Дьэ хайдах тахсарын, хайдах буоларын онно биирдэ боруобалаан билим. Дьоммун сэргэбин үөрдээри. Вы можете что-нибудь добавить, да? Вообще тыква очень полезна детям особенно. Она очень богата каротином, богаче, чем морковь. Ее можно просто порезать, сварить как пюре с сахаром, ну и баночку в холодильник. И когда варите кашу детям, хоть ложечку положите на кашу. Она, во-первых, очень полезная и сладкая. Дети очень любят это на любую кашу. Это же очень полезно детям. Каротина много. Замечательно. Моркуоптааҕар каротина элбэх эбит тыкваҕынан күндү хаһайкалар аныгыскы сезоҥҥа оҕуруоккутугар хайаатар даҕаны маннык тыкваны үүннэриҥ диэн ыҥырабыт. Оттон дьэ Татьяна Васильевна, бүгүн биһиэхэ дьэ бу сүрдээх элбэх эмтээх от бөҕөнө аҕаллыгыт, сир аһын бөҕө аҕаллыгыт дьэ баһаалыста кэпсээ эрэ. Дьэ, биһиги биһиги намсыырбыт эһиги билэргэ курдук бу куорат куораттааҕар 3-4 градуһунан градуһунан тымныы. Ол гынан баран биһи намсыырбытын наһаа сөбүлүүбүт. Эһи билэргэ курдук университекка олорор биһиги даачаларбыт барыта учуонайдар, бары наһаа билиилээх биологтар. Бу таһынан бэйэбит үйэбит сааспытыгар эмиэ сахабыт сирин айылҕатын кэтиир дьон буоламмыт дьэ наһаа үчүгэй үүннэрэбит. Дьаан бастаан мин эһигини эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Көрүҥ бу быйыл хайа да сыллааҕар элбэх тэллэй үүннэ. Бу көрөҕүт да? Бу манна бу биһи тэллэйбитин аҥардас туустаатыбыт, маринуйдаатыбыт. Өссө да өссө бу таһынан буону биһи кинини өссө хатардыбыт. Көрдүгүт да? Бу манна наһаа үчүгдүк туһанан баран ханнык баҕар аска барытыгар туһаныллар. Уонна биллэн турар бу араас эмтээх оттору бириэмэтигэр хомуйабыт. Ол курдук биһиэхэ саамай эмтээх отторунан дьарыгыраллар бары хаһаайкалар. Ол гынан баран биһиэхэ барылартан ордук ким дьарыгырабыт Людмила Ивановна, вот уонна мин уонна саамай киммит Варвара, Варвара, Варвара Савинова. Савина, она Никанорова, Варвара Антоновна дьарыгырар. Кини буона олох наһаа элбэҕи отторуттан бүгүн кини отторо кэлбэтэ. Аныгыскы сырыы бэйэтэ кэллэҕинэ туох баар бэйэтин отторун өссө аҕалыаҕа. Уонна кини кэпсиэҕэ. Уонна Светлана Даниловна Атласова эмиэ дьарыгырар. Онон бүгүн бу көрөргү курдук бу биһиги манна баар кыргыттар, дьахталлар, эбэлэр аҕалбыт таһа үүнээйилэрбит. Олор мин билиһиннэриим аан бастаан биһиги отоннорбутуттан. Дьэ көрүҥ бу хайдах курдук биһи намсыырбыт үчүгэйин. Бу уулаах отоммут угун көрүҥ. Аҥардас уга бу маннык үрдүк саамай сискэ үүммүтүн Көрдөххө, бу мантан ама даҕаны кининэн иддиэххин, харыстыаххын баҕарбат буолуоҥ да бытта. Кини бэйэтэ отону эрэ буолбакка, сэбирдэҕэ эмиэ эмтээх. Бу таһыттынан биһиэхэ наһаа үчүгэйдик бу Дөлүһүөн. Дөлүһүөммүт үүнэр. Көрүҥ эрэ хайдах Мин бу дөлүһүөнү хомуйабын. Хас отоҥҥо һыртаам, тэллэги һыртаам аайы араас араас өттүттэн, илин өттүттэн, арҕаа өттүттэн, эбэтэр даже чугаһынан лааҕыр тулатынан диэбит курдук дөлүһүөнү ирдиибин, онтуйум барыта араас араастар. Амтаннара атыттар, уонна уонна размердара эмиэ атыттар. Ол курдук уулаах отонтон биһиги эмиэ бу барыанньа сироп оҥордубут. Уонна биллэн турар, биһиги хаама киэҥ туттарбыт, бу биһиги биһиэхэ бу малина үүнэр. Бу малинабытын биһиэхэ саамай үчүгэйдик Марфа Дичкова бу ырыаны суруйар уонна кини бу биһиэхэ үөрэттэ барбытын бу малинаны хайдах наһаа сытын көрөр амтанын көр хайда үүннэрэри уонна биһи бары итини ми үүннэрэммит астынабыт аҕай бу таһа өттүнэн биллэн турар, биллэн турар мин хас да сыл буолла клубниканан уонна земляниканан дьарыгырбытым Ол иһин буолна хас биирдии отон оҕолор оҕолорум быйыл төрдүнтэн тахса кустик олортубут. Атыттарын аахтах дар уруккуларын муста хеттуонча кустик буолуо. Холобур онтон бу үчүгэй малиналарбын улахаттарын оҕолорум сииллир ол таһатына бүтэһик олох кэнники хаалбытын кэннэ клубникалар. Клубникалар уонна земляникалар барытын хомуйаммын бу биир барыанньаны оҕом сиэним төрөөбүт күнүгэр диэн эмиэ бу хаанан ууран олоробут. Наһаа үчүгэйдик да. Бу таһа түнэн биллэн турар мин хоту киитэ буоларым быһыытынан шикшаны наһаа сөбүлүүбүн. Ити харатон. Бу буолла бу бу отон буоллана бу муох быһыгар үүнэр. Бу а мантын буна харакка наһаа үчүгэй, быарга наһаа үчүгэй. Олен быһыг биһиг намсырбыт эркинеме толору. Итини хайдах биһигини барынньалаан ду? Эн кини протеркалыгын или бэйэтин кыт аңадасты сиин. Бэйэтэ бэйэтэ сладкай даҕаны кини бэйэтэ наһаа үчүгэй амтанын бэйэтэ уулаах сочнай. Олен бу бу наһаа үчүгэй. Особенно эти быарга наһаа үчүгэй диэннэр даже Хоту сиргэ итини дии даже кэлэллэр. Биллэн турар биһиэхэ өссө боярышник үүнэр, рябина үүнэр, көрөҕүт да. Уонна хаама биһи сөбүлүүр черемухабыт. Көрүн да, хаппар. Көрүн бу черемухабыт үчүгэйин. Черемухабытын аҥарда сирдээн, суок барыанньа оҥорон баран, өссө кинини хатаран, бу хайдах үчүгэйбит да кыргыттар. Бу өссө бу өттүн буоттунан өссө кинини настой оҥоробут. Настой оҥордохо биллэн турар, кини эмиэ эмтээх буолар. Бу маны барытын биһи эһиэхэ көрдөрөбүт. Аны эмтээх отоннорбутун ылар буоллахха, көрүҥ бу барыта бар. Ромашка үүнэр биһиэхэ. Хатыҥмыт сэбирдэҕин көрүҥ. Уулаах отон сэбирдэҕэ. Ол курдук көрүҥ бу наһаа үчүгэй. Бу сытын көрүҥ хатырҕа хытылҕан наһаа үчүгэй дии Бу барыта табалга, Иван чай. Сайын сыта кэлэр кырдьык. Сыт барыта кэлэр. Аны туран бу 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 маны таайыҥ эрэ бу ханныгый? Аҥада сытынан Мята. Көрүн бу мята. Бу мята биһиэхэ эмиэ үүнэр. Ити бэйэбит садовый курдук үүннэрэн үүннэрэбит. Ол иһин көрөргө курдук бу биһиги намсыырбыт биһиэхэ кини айылҕата, кини үүнээйитэ, кини уонна өс бутаһытынан биһи наһаа үүннэрэбит. Быйылгы сылга бу биһи хаһаайкаларбыт уулаах отону аҥардас бэйэбитигэр туонна курдук. Туонна курдук отону ирдээтибит быйыл бары. Кула Людмила Людмила Ивановна Истэбит. Истэбит. Дороба. Наһаа передача буола турар. Мин бу куораттан биэбин. Биһиги эмиэ Намтыыскай председатель ылбыппыта. Аны бу Намтыыскайтар наһаа үчүгэй бэйэлээх олороллор, кэпсииллэр. Ону бу маны анаһайын эмиэ даачабытын таҕыстахпытын оттон эһинини кытары билсиэххэ наада эбит. Сөп. Ханан бааргытай диэн. Ханан бааргытай диэн. Биһиги Якутскай куоракка барбыт Намсырскай тракт 7 километр. Өрөт хайаҕа таҕыстыгыт да аан бастаан Ягу Ягу диэн остановкалар биһонно барбыт. Биллэн турар бу биһиги Ягулар Намсырскай тракка механатахпына атыттар эми обижайся кымматтара булу. Биһиги дачниктарбыт самый барытын инициативаны ылаллар. Ол курдук быйыл аан маҥнай все-таки мэрияннан муниципальный автобус 124 сырытта. Эһиил онтубут өссө халҕаныаҕа уонна быйыл эһиил өссө эбэн биэриэхпит диэтилэр. Биллэн турар биһи махтанабыт туох баар суоппардарга. Аара биһи өскөтүн массыын автобуска хот куоттардахпытына поворотка турабыт. Ол турдахпытына, илиибитин көтөхтөхпүтүнэ любой водитель, биир да водитель олох аһара аспат. Бары бары бэйэбит бэйэтин поддержкалааммыт үөһэ хайаҕа тахсабыт. Онон күндү куорат олохтоохторо биһиги дачабытын кытта эписиһэр буоллахытына биһиги үөрэбит, уопуппутун атастаһыахпыт. Би эһигиттэн эмиэ уопут ылыахпыт. Оннук вот Кызята биир түлбэ олорор дьоннор бэбээни билсэн, бэбээ өйөһөн, уопут атастаһан кырдьык. Онон оло бэт кылгатыстык Татьяна Васильевна оло эпидемия бүтэн эрэр, онон дьэ көрөөччүлэргэ тыл баҕарыҥ. Да күндү көрөөччүлэр. Мин бу Сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиэм этэ өссө төгүл ийэ күннэринэн уонна баҕарыам этэ барыбытыгар доруобуйаны. Бу биһиги главабыт Егор Афанасьевич политиканы ыытар дьэ хас биирдии хаһаайын хаһаайка бэйэҕитин аһынан-үөлүнэн хааччыныҥ диэн. Дьэ ол политиканы биһиги көрдөрөбүт. Ол политиканы агитациялыыбыт. Биллэн турар биһиги Сахабыт сирэ барыта үүнэр. Барытын кэнсиэрбэлиибит. Биллэн турар, билин ол кэнсиэрбэлэрбин көрдөрдүгүт да. Биһи элбэх паайын быйыл аҥардас түөс сүттэн тахса кэнсиэрбэни оҥордубут. Элбэх паай моркуоп, свекла, арааһын барытын үүннэрдибит. Итини этэн туран эрэммин баҕарыам этэ. Айылҕаны харыстыаҕыҥ. Намсыыр трассата хайа да атын трассалардар олох кыһалҕата элбэх. Биллэн турар, мэрияттан көрдөһүөм этэ, суолу оҥороллоругар уонна биһиги 30 сыл устата турар электропроводпытын уларытарга финансирование угалларыгар. Татьяна Васильевна, ити ыҥырыгын бартын бу көрөөччүлэр истибит буолуохтаахтар туһааннаах тэрилтэлэр. Онон бин биһиэхэ кэлэн студияга ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал. Ас астаан көрдөрбүкүтүгэр эһиэхэ эмиэ барҕа махтал. Онон күндү көрөөччүлэр билигин ысымыс ньум түмүгүн таһаарабын. Кыһыннары сайыннары хагдарыйбат ходуһа баар үһү. Эппиэтэ лабыкта, кыйылаахпыт Ньургуйаана Мэҥэ Хаҥаластан МТС абонена 63 93 нөмеринэн бүтэр. Күндү көрөөччүлэр, манан биһи биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн